Þjóðin kýs sér forseta í dag. Kjörsókn fór hægt af stað en margir kusu utan kjörfundar. Forsetaframbjóðendur kusu snemma í morgun. Búist er við fyrstu tölum klukkan 10:30 í kvöld. Smitrakning á hugsanlegri hópsýkingu koronaveiru hefur tekið nýja stefnu. Starfsfólk Íslenskrar erfðagreiningar hefur verið kallað út. Fólk úr 5 veislum sem haldnar voru síðustu helgi í sóttkví auk 2 íþróttaliða. Já, ég mjög ánægð. Þetta var gaman líka, gott að komast út úr húsi. Kjósendur í sóttkví voru ánægðir með að geta nýtt kosningaréttinn. Bílakjörklefa var komið upp á bílastæði við embætti sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu. Andrzej Duda spáð endurkjöri í pólsku forsetakosningunum á morgun. Úrhellisrigning og flóðaviðvaranir setja mark sitt á kosningarnar. Forsetakosningar eru persónulegri en aðrar kosningar, sagði kjósandi á Akureyri. Öllum þótti mikilvægt að nýta kosningaréttinn og eitt sagði að baráttan hefði blessunarlega verið lítið uppáþrengjandi. Gott kvöld. Uppruni hugsanlegs hópsmit sem hefur valdið því að 100 manns eru nú í sóttkví kann að vera allt annar en talið var. Starfsfólk Íslenskar erfðagreiningar hefur verið kallað út til að komast að hinu sanna. Á meðan eru gestir úr 5 veislum sem haldnar voru síðustu helgi komnir í sóttkví. Knattspyrnukona í Breiðabliki fékk neikvætt sýni þegar hún kom frá Bandaríkjunum 17. júní en svo greindist hún með smit á miðvikudaginn. 2 smit, annað í ráðuneyti starfsmanni og hitt í knattspyrnumanni hjá Stjörnunni komu svo og voru tengt henni. Núna erum við að setja í gang mjög umfangsmikla skimun með Íslenska erfðagreiningu. Við erum að ræsa út allt þeirra starfsfólk til þess að fara í stóra skimun á öllum sem hafa hugsanleg tengsl við þessa 3 aðila. Við ætlum að reyna að ná utan um það núna helgina. Það eru ákveðnar vísbendingar að hugsanlega sé þetta með öðrum formerkjum heldur við talið. Við viljum fullvissa okkur það. Nú verið að skoða hvort hugsanlegt sé að knattspyrnumaðurinn sé með innanlandssmit og hafi því ekki smitast af konunni. Íslensk erfðagreining ætlar að raðgreina sýnin úr þeim og ráðuneyti starfsmanninum til að athuga hvort koronaveiran sé eins í þeim. 10 manna smitrakningateymi situr nú í turninum við Katrínartún í umfangsmikilli rakningu. Hvað er margir þar undir? Það eru mörg hundruð í sjálfu sér en eins og staðan er núna ætla sé ekki svona rúmlega 300 sem eru í sóttkví eða á leiðinni í sóttkví. Þegar hefur verið greint frá knattspyrnuliðum sem þurfa að vera í sóttkví en það eru hins vegar veislur eins og útskriftarveislur sem þetta fólk fór í síðustu helgi sem tengir þau. Það eru 5 veislur sem að hérna er smitt tenging inn í og það er fólk í sóttkví úr öllum þessum veislum. Allir gestirnir, já. Unnið á fullu við sýnin til að athuga hvort fleiri séu smitaðir. Starfsfólk erfðagreininga mun vinna fram á nótt við úrvinnslu á þeim og síðan heldur það áfram á morgun. En við skulum vonast til þess að við höfum náð utan um þetta og ekki verði neinar jákvæðar niðurstöður. En við þurfum að vera undirbúin öllu í þessu. Svo ganga lengra í sýnatökunni eftir helgi og þá verða stórir hópar í kringum þessi íþróttafélög skoðuð, jafnvel þótt tengslin við þessa sem þegar hafa verið skoðaðir séu mjög lítil. Íslendingar gengu til forsetakosninga í dag. Kjörsókn fór hægt af stað en var klukkan 18 í kvöld á bilinu 30-45% eftir kjördæmum. Setja þurfti upp nýstárlega kjörklefa við Smáralind fyrir kjósendur í sóttkví. Hólfríður Dagný, fréttamaður, er á kjörstað. Já, ég hér í Smáranum í Kópavogi en Suðvesturkjördæmi er fjölmennasta kjördæmi landsins. Framkvæmd kosninganna hefur að mörguleiti verið óvenjuleg í dag en við skulum byrja því að fylgjast með forseta frambjóðandunum 2 kjósa. Kjörfundur er hafinn í Breiðagerðisskóla. Kjörfundur er hafinn í Breiðagerðisskóla. Gjörðu svo vel. Kjörstaðir voru opnaðir klukkan 9 og eru almennt opnir til klukkan 10 í kvöld. Ríflega 252.000 er á kjörskrá en þegar hafa 54.000 kosið utan kjörfundar. Í kringum 9.000 er að kjósa í fyrsta skiptið. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, kom hjólandi og var við opnun kjörstaðar í Álftanesskóla. Akkur að breyta út af vananum núna? Það er vel hægt að hjóla í jakkafötum. Góðan dag. Miða við þann stuðning og þá velvild sem ég hef notið nú í aðdraganda forsetakosninganna og öll þau 4 ár sem ég hef gegnt embætti forseta Íslands, þá leyfi ég mér að búast við því að ég muni hafa erindi sem erfiði í þessum kosningum.
Guðmundur Franklín Jónsson tók daginn líka snemma og kom gangandi á kjörstað í menntaskólanum við Sund. Þessi kennir mér að syngja og pína nokkrar nótur á píanó. Já. Já, en enni, núna er þetta núli stóri dagurinn. Víst þér ekki vel á þetta? Jú. Kosti ekki rétt? Ég er að hugsa málið. Já, ok. Takk. Innilega þeir. Ok, ég ætla að fara út á land og hitta vini mína og kannski fara í heitan pott og njóta dagsins þessu gott veður. Og svo kem ég í bæinn svona upp úr hérna kvöldmatarleitinu til þess að undirbúa viðtölu annað, til þess að annarkvort að fagna eða fagna. Á Héraði, Borgarfirði eystra, Seyðisfirði og Djúpavogi fer fram nafnakönnun samhliða forsetakosningunum og fá íbúar að velja á milli 6 nafna á nýtt sameinaða sveitarfélag. Örnafnanefnd mælir aðeins með tveimur þeirra, Múlaþingá og Múlabyggð og lagðist beinlínis gegn nafninu Drekabyggð. Niðurstaðan verður kynnt á morgun en hún er aðeins ráðgefandi fyrir nýja sveitarstjórn sem verður kjörin 19. september. Veðrið lék við kjósendur á höfuðborgarsvæðinu í dag og fólk streymdi ýmist prúðbúið eða létt klætt á kjörstað. Klukkan 6 var kjörsókn á öllu landinu þannig að í norðvestur kjördæmi höfðu 44% kosið, í norðaustur kjördæmi rúmlega 40%, suður kjördæmi tæp 39%, í Reykjavíkur kjördæmi suður réttur þriðungur, í Reykjavíkur kjördæmi norður 34,5% og í suðvestur kjördæmi 30,5%. Já, og hjá mér Snorri Tómasson formaður yfir kjörstjórnar í Kópavogi. Snorri, hvernig hefur þetta gengið í dag? Þetta hefur bara gengið nokkuð vel hjá okkur inn í Kópavogi. Þetta hefur verið svona nokkuð jafnt, það kom svona smá toppur miðjan daginn. En kjörsóknin ekki mikil, hún 31% núna klukkan 18, 8300 hefur þá kosið á móti 11700 fyrir 4 árum síðan, eða 46%. Það merkilega að milli 5 og 6, þá voru eiginlega jafnmargir búin að kjósa utan kjörfundar og á kjörstað. Og hvenær von á fyrstu tölum? Klukkan 10:30. En nú var mikill fjöldi eins og segir sem kaus í utan kjörfundar atkvæði. Mun það tefja fyrir talningunni? Örugglega gerir það tefur alltaf fyrir talningu sko. En reyndar talið í Kaplakrika í Hafnarfirði í öllu kjördæminu sko. En Kópavogur skilar af sér bara í kvöld atkvæðum héðan og hérna annað líka sem svolítið merkilegt í þessu, það stefnir í það að sko utan kjörfundar atkvæði verið 40% af heildar kosninga þáttöku í Kópavogi. Einmitt. Takk fyrir þetta Snorri og við fylgjumst áfram með þessu. Mikill fjöldi fólks hefur farið í sóttkví undanfarna daga eftir að ný smit greindust innanlands. Nú eru 380 manns í sóttkví og gær leit út fyrir að þau fengu ekki að kjósa en það hefur verið gagnrýnt harðlega meðal annars af stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis. Já, við höfum reynt að finna lausnir sem ganga núna í dag á kjördag fyrir þennan hóp af því að það aðlega mig ekki snerta kjörgögnin og þetta ekki verið nánd við þá sem eru að vinna við kosningarnar. Því var brugðið á það ráð að koma upp kjörklefa sem rúmar bíl og til að tryggja næði var komið upp í tjaldi utanum bílinn á bílastæði sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu. Fljótlega myndaðist bílaröð við kjörklefan og kjósendur voru sáttir við þessa lausn. Ég fekk að vita sem sagt í gær að ég væri með sóttkví. Og þegar rafningatími hringdi í mig, það var það fyrsta sem ég spurði hvort ég mætti kjósa og það var sagt nei, sko í gær. Svo heyrði ég hérna á ráftöðu á en það var hægt að koma hingað sem sagt. Við bara geggja þér að komast að einhver niðurstöðu hvernig við ættum að geta nýtt réttin okkar. Því það minnst alveg skilda fyrir ráðuneytið að verða kröfu fólks að fá að nýta kosningar. Hvað finnst þér þessa kosningar? Það er bara skemmtilegar og gaman að vera hluti á einhverju svona öðruvísi. Og sjálfsögðu nýtum að rétti sem maður hefur. Mm-hmm. Hvernig svona tilfinningin að svona allt liðið mann sé komið í sóttkví? Erfitt að mörgu leiti. Mörgu leiti erfiður tími bara. Þetta er ekki skemmtilegt, þetta er ekki skemmtilegt að upplifa þetta. Og svona, allt í kringum þetta tekur á. Fólk þurfti að vera inni í bílnum og máttu ekki opna glugga. Kjósendur sýndu skilríki í gegnum gluggan. Kjósandi segir starfsmanni kjörstjórnar hvað hann hyggst kjósa án þess að skrúa niður rúðuna og starfsmaður kjörstjórnar gengur frá atkvæðinu.
Þetta er með sama hætti og hefur mátt aðstoða fólk sem ekki sér eða getur ekki sjálft fyllt út kjörseðilinn. Við keyrðum inn í básinn, þá var ég spurð hvort ég vildi kjósa. Svo var syngt með þess að hvað var stimpla. Þannig þú bara ána með þetta? Já, ég mjög ána. Þetta var gaman líka, gott að komast út úr húsi. Já, og eðli málsins samkvæmt er kosið á fleiri stöðum en hér í Kópavogi. Ágúst Ólafsson, fréttamaður, er á Akureyri. Já, það passar. Atkvæði hér í norðaustur kjördæmi eru talin hér í Brekkuskóla á Akureyri og hingað koma kjörkassar langan veg. Þetta er stórt kjördæmi, þannig er frá Fjallabyggð hér yst á Tröllaskaganum og austur í Djúpáshrepp sem er syðst á Austfjörðum. Það þarf því að fara með kjörkassana landleiðina í lofti og á sjó. En það þurfti að sigla með kjörkassan frá Grímsey í dag því að það var ekki hægt að fljúga þangað vegna þoku. En hér var húsinu loka klukkan 7 þegar að talning atkvæða hófst og það má engin fara hvorki inn eða út úr húsinu fyrir 10 í kvöld. En við höfum verið víða á ferðinni í dag og við tókum kjósendu tali og heyrum hvað þeir hafa að segja. Ég er svolítið gamaldags og læt mig bara hafa þetta gamla. Þessi reynslan kendi mér. Allt öfgalaust. Það er númer eitt. Þetta er öðruvísi að kjósa forseta en til dæmis alþingi segja það sveitarstjórnar. Já, mér er þetta skemmtilegra. Af hverju? Þetta er persónulegra fyrst mér. Mér svona, já, þetta skiptir mér, mér þetta skiptir mér svona persónulega meira máli fyrir forseti. Mér finnst þetta skipta miklu máli. Mér finnst líka að þetta er bara mannréttindi að fá að kjósa alltaf. Bara má ekki gleyma því. Þetta virðist vera eitthvað búið að daufið yfir þessu núna. Finnst mér sko. Engin svona hasar, sko, nema bara í sjónvarpinu. Hvernig leggst dagurinn í ykkur? Bara rosalega vel, bara svo fallegur dagur. Gaman að kjósa á svona æðislegum degi. Eru þetta spennandi kosningar? Nei, er það ekki. Þetta, óþarfa kosningar, mínu mati. Hvað ætlið það að gera í tilbúin dagsins? Kaffi. Kaffi, já. Fyrst og fremst, fá kaffi. Hvernig finnst þið kosningabarnar búin að vera? Lukkulega friðsæl, ef þú veist, hún er ekki verið uppáþrengjandi eða yfir þyrmandi eins og stundum er, sko. Finnst þér mikilvægt að kjósa? Já, það er alveg bara skylda að kjósa. Og ætla allir í kringu þið að kjósa? Já, ég held það. Þetta með þess að mamma mín alltaf hendi kostningar. Ætla allir í kringum ykkur að kjósa? Já, það sem maður veit, já. Svo veitum, já. Já, alltaf verður ekki mikið vel tala um þetta. Þó er einn og einn sem maður svona var, bara kjósa aldrei, sko, sem maður hefur heyrt. Það er annað ekki margir. Ég ger ráð fyrir því, ég er andar fjölskylda býr Akureyri og ég er hérna í Ísafirði. En það er skott fyrir þau. Já, þarna síðast heyrðum við í kjósendum á Ísafirði og þar er Elsa María Guðlaugs Drífudóttir. Elsa, já, liggur ekki bara vel á Vestfirðingum á þessum góða degi? Jú, ég get ekki annað séð en að liggi bara ljómandi vel á Vestfirðingum nú á kjördag. En eftir að kjörstöðum lokar í kvöld, við erum einmitt núna í Menntaskólanum á Ísafirði á kjörstað, þá verður kjörkössum safnað saman og þeim verður keyrt suður í Borganes til talningar. Hjá mér er staddur Björn Davíðsson, hann er formaður yfirkjörstjórnar hér í Ísafirðabæ. Björn, eru þetta víðförlustu kjörseðlar landsins? Já, jú, ætli það ekki. Við erum svona lengst út í horni, svo má segja, en hérna, þetta er kannski líka bara sem sagt, aksturstíminn. Það tekur dágóðan tíma að koma atkvæðum til skila í Borganes og við reknum með að öll gögn frá okkur verði komið þangað líklega upp úr 2 í nótt og ættu að fara að byrtast tölur þá allavega frá okkur reyndar fyrr því að klukkan 2 í dag þá sendum við þrá kjörkassa suður með nokkur undir atkvæðum þannig að þetta blandar svona saman við annað. Hefur eitthvað komið upp á í dag? Nei, þetta hefur gengið algjörlega vandræðalaust fyrir sig. Það er hérna að vísu, fólk hefur nú verið að spyrja svona svolítið út í að hvernig það ætti að merkja kjörseðluna og við höfum bara svarað í að nota eigin samfæringu, fyrst og fremst, og setja X öðru hvort megin. Takk fyrir Björn. Og við kveðjum hérðan frá Ísafirði. Sömmulegist takk, Elsa María. Og enn meira af forsetakosningum því kosningavaka sjómannsins hefst hér klukkan 10 í kvöld og þar verður mikið að vera, ekki satt, Jóhanna Vigdís.
Jú, það er sko alveg rétt. Við munum birta fyrstu tölur úr öllum kjördæmum um leið og þær berast. Ólafur Þ. Harðarson stjórnmálafræðiprófessor og Bogi Ágústsson, þeir munu rýna í þessar tölur, spá í kannanir og forsetakosningar svona almenn hérna frá þessum stað þar sem ég stend núna. Við ætlum að fá til okkar gesti í myndverið, verðum á ferðinum allt land og svo munum að sjálfsögðu tala við forseta frambjóðendurna sjálfa. Við förum í loftið leið og kjörstöðum hefur verið lokað á slaginu klukkan 10. Og það eru sunnlendingar, já, þeir hafa sagt okkur að þeir ætla að verða fyrstir með fyrstu tölur, já, einhvern tímann skömmu eftir það. Einmitt, og þá að öðrum fréttum. Miðlunartillaga ríkissáttasemjari, kjaradeilu hjúkrunarfræðinga og ríkisins var samþykkt í atkvæðagreiðslu félags íslenskra hjúkrunarfræðinga sem lauk í morgun. Rúmlega 64% samþykktu samningin og tæplega 35% höfnuðunum. Kosninga þáttakan var rúm 78%. Guðbjörg Pálsdóttir, formaður félags íslenskra hjúkrunarfræðinga, segir niðurstöðuna sína skýran vilja félagsmanna. Núverandi forseta Póllands spáð sigri í forsetakosningunum þar í landi á morgun. Búist við að mikil flóð og kórónuveiru faraldurinn hafi áhrif á kjörsókn. Forsetakosningarnir í Póllandi áttu að fara fram í byrjun maí en var frestað vegna kórónuveiru faraldursins. Flest bendir til þess að núverandi forseti Andrzej Duda verið efstur í kjörinu á morgun en flokkur hans lög og réttur hefur framfyllt íhaldssamri þjóðernisstefnu sinni síðustu 5 ár, gert róttækar breytingar og réttarkerfi landsins og talað gegn auknum mannréttindum hinsegin fólks. Rafal Draskovski, borgarstjóri Varsjár og frambjóðandi frjálslyndra, er helsti keppinautur Duda. Hann nýtur stuðnings 30% af Pólverja eða marka má skoðanakannanir og Duda 41%. Því líklegt að síðari umferð forsetakosninganna verði einvígi á milli þeirra tveggja. Niech žije polska rodzina, niech žije naša tradícia. Nie wolno nám nikomu pozwolić nám jej odebrať, nikomu. Zawsze przy niej zostaniemy. Niestety, znowu czujemy się jak w latach 80., kiedy znowu próbują nas dzielić, znowu pojawia się nienawiść, cenzura, kiedy w mediach, które nazywają się mediami publicznymi, mówi się nieprawdę. Veðurstofa Póllands gaf í dag út flóðaviðvörun á hæsta stigi sem gildir næstu 3 daga í suðausturhluta Póllands í kjölfar úrhellisrigningar. Veðri á því eftir að setja mark sitt á kosningarnar. Á annað 100 manns var gert að yfirgefa heimili sín í gær og í nótt og samgöngur hafa farið úr skorðum. Ja ze svojej strany chcę zapewnić, že uruchomiliśmy już v nocy wszystkie rezervy celowe, środki budżetowe, które są niezbędne do wypłacania zasiłków celowych, ale także zasiłków dla wszystkich osób, które potrzebują i wpłat dla gmin po to, żeby mogły one niwelować straty. Bent hefur verið á að kórónuveiru faraldurinn gæti einnig haft áhrif á kjörsókn. Gerðar voru ýmsar varúðar ráðstafanir á kjörstöðunum í dag til að koma í veg fyrir smit og kjósendur þurfa að vera með grímu. Skrýs mam, takže pevně będę miał ją w lokalu. Będę miał też swój długopis. Maseczka, środek dezynfekujący wystarczy. To jest najważniejsze. Dobrze skreślić, przy dobrym nazwisku postawić plus i wtedy będzie okej. Útgerðamaður í Grímsey segir að þar séu mörg atvinnutækifæri en stjórnvöld verði að niðurgreiða há flutningsgjöld. Grímseyingar gefa lítið fyrir umræður að byggð leggist af í einni. 60 manns eru með lögheimili í Grímsey. Öllu færri hafa þar vetursetu eða 20 manns. Þegar fæst var í vetur voru 6 manns í einni og mikið rætt hvort svo væri komið að byggð myndi leggjast af. Engan bilbug var þó að finna á þeim sem fréttastofa ræddi við. Ég ætla allar að vonu leggist ekki af með ég lífi. Það bara þannig. Mér finnst dásamt að vera hérna. Ég úr Reykjavík, ég hvergi annars að vera. Ekkert erfitt að vera orðin svona fámenn? Sko, ef þú spyrir mig, þá segi ég nei. Því að þetta bara svona. Þetta allstaðar út allt land sem að fólk að flytja og það fækkar í minni sveitafélögum og svo leis. Og þetta bara spurning hvað þú vilt sjálfur. Svavar Gylfason bjartsýnn á að það fjölgi aftur því sífellt fleiri vilji flytja í kyrðina úti á landi og í Grímsey sé fullt af tækifærum. Hérna, ég alveg möguleika til að gera ýmsa hluti, hvort sem það tengist fiski, ferðaþjónustu, tölvu, dóti. Hérna orðið mjög flott nettsamband og það hægt að gera svo margt hérna. Mikill flutningskostnaður getur þó staðið vegi fyrir því. En svo við vildum gera eitthvað meir úr fiskinum hérna hjá okkur, kaup okkur fisk úr landi til að halda út í hérna fullri vinnslu og gera eitthvað sniðugt. Við höfum alltaf möguleika. En þetta stoppar okkur rosalega mikið í því. Stjórnvöld verði því að stuðla að aukinni flutningsjöfnun. Ég skil alveg fólk sem að segir að þú er ekki að búa þar sem þú þarft að fá hjálpið að búa þar.
En hins vegar er þetta bara pínu orðið þannig í dag að þú þarft pínu hjálp við að halda landsbyggðinni bara gangandi, ekkert bara Grímsey. Og þá að veðri. Á morgun verður hlýtt mest allt land, norðaustanátt 5-10 metrar á sekundu, en hvassara tíma í Öræfum. Dálítil væta sunnan og suðaustan til í fyrramálið en síðdegisskúrir landið vestanvert. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfréttir að loknum íþróttum og við skulum næst sjá hvað Haukur Harðarson verður með þeim í kvöld. Segja má að fall hafi verið fararheill þegar íþróttamaður ársins Júlían J.K. Jóhannsson bætti eigið heimsmet í réttstöðuliftu í dag. Næstu þremur leikjum Stjörnunnar í úrvalsdeild karla í fótbolta var frestað í dag þar sem meirihluti liðsmanna kominn í sóttkví vegna COVID-19 smits leikmanns liðsins. Og Martin Hermannsson og félagar hans í Alba Berlín eru komin með níu fingur á Þýskalandsmeistaratitilinn í körfubolta eftir stórsigur í fyrri úrslitaleiknum í gær. Við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Þjóðin kýs sér forseta í dag. Kjörsókn fór hægt af stað en margir kusu utan kjörfundar. Forsetaframbjóðendur kusu snemma í morgun. Búist er við fyrstu tölum klukkan 10:30 í kvöld. Smitrakning á hugsanlegri hópsýkingu koronaveiru hefur tekið nýja stefnu. Starfsfólk íslenskar erðagreiningar hefur verið kallað út. Fólk úr 5 veislum sem haldnar voru síðustu helgi í sóttkví, auk tveggja íþróttaliða. Já, ég mjög ánægð. Þetta var gaman líka gott að komast út úr húsi. Kjósendur í sóttkví voru ánægðir með að geta nýtt kosningaréttinn. Bílakjörklefa var komið upp á bílastæði við embætti sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu. Andrzej Duda spáð endurkjöri í pólsku forsetakosningunum á morgun. Úrhellis rigning og flóða viðvaranir setja mark sitt á kosningarnar. Forsetakosningar eru persónulegri en aðrar kosningar, sagði kjósandi á Akureyri. Öllum þótti mikilvægt að nýta kosningaréttinn og einn staða baráttan hefði blessunarlega verið lítið uppáþrengjandi. Sjónvarpsfréttir dagsins eru að enda, en fréttastofan mætir aftur til leiks klukkan 10 kvöld þegar kosningavaka RÚV hefst í sjónvarpi. RÚV.is verður kosningavefur með allar nýjustu tölur og tíðindi og útvarpsfréttatímar verða á sínum stað með kosningafréttir frá miðnætti og fram eftir nóttu og fram á næsta dag. Og þá verðum við með sérstakan aukafréttatíma í sjónvarpi klukkan 12 á morgun þar sem farið verður yfir úrslit forsetakosninganna og allar helstu tölur rýndar. Sæla sinni, sjáumst aftur klukkan 10. Sigrún Þuríður Geirsdóttir vann það afrek í gær að vera fyrst íslenskra kvenna og annar Íslendingurinn til að synda einsömul yfir Ermarsundið. Mig óraði náttúrulega ekki fyrir því hverju ég átti eftir að lendi. Þegar ég átti 300 metra eftir í land, þá var ég bara alveg búin á því. Ég get það ekki, þetta er bara búið. Nei! Þú langar Sigrún Þuríður Geirsdóttir fyrsta íslenska konan til að synda yfir Ermarsund. Í nýrri íslenskri heimildamynd ótrúlegu þrekvirki hennar lýst, en sundið tók 22 klukkustundir og 34